O kwchikon. Tamo di tayai. O kwchikon. Tamo di tayai. Hasteo puila songchajagwi tongo Tiprasa Thansa Festival tei Drugs Awareness Program. Songchajaknai Tulasikor Kuchuk Rwngnokhlao phainai 26 November salmari pha salo. Luajinai TTAADC ni Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma. Tulasikor Kuchuk Rwngnokhlao songchajak Tiprasa Thansa Festival tei Drugs Free Awareness Program o songchajaknai naithothok hukumu panda. Hukumu panda o mwsa phainai Yapri Thansa Dance Group. Mwsanai hasteni athukiri Susmita Reang no khubui kubuni mwsanai kwrwngjwkrok. Tongnai Yarung Musical Bodol bai naithothok rwchapmung panda. Rwchap phainai hasteni rwchap kwrwngjwk Sadhana Reang, Manik Debbarma, Rumi Murasing, Kunal Debbarma, Bipasha Reang, Anil Debbarma, Urboshi Tripura, Sumit Debbarma no khubui Buddha Debbarma tei Smriti Jamatia kosong. Tiprasa Thansa Festival ni sanjao tongnai juda juda Tiprasa chamungni stall rokbo. Phaidi, naina ta korodi, Tulasikor Kuchuk Rwngnokhlao 26 November salmari sanja jorao. Jotono lamsogo Tiprasa Thansa Festival tei Drugs Free Awareness Program o.